justice mate keng pen kedam akachesong pini ke ni throk arni lo. Nelitum Tobeka Boha abang dak Socheng homosti arlo Hipi alo rong purong si boha lo. Si non ke Hipi alo pen nangbar-etlo, non nelitum dambomlo. Non nelitum Amlong vurponpo lapen ha Hamren pen litchet damchet. Konatsi me lang kelong joi muchot ma daksi nelitum puthot boha damthupo. Lasi birta akimi pu ke avelo rat aphan tame. Birta ke kai abirta lo. Tuliram Ronghang CEM akehai lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kedo-an atum aphan nelitum ahin pen puthot lahelo. Keche kebi aso amen si kangthanji ma amat tangte kachesong atum aphansi apran si ke-enji ma. La hini angbong alanglitum si lake chongvai nangpo. Lahelo. Itum ke labangso akemang chunche tik abang ke, nelitum achethe to tik abang ke nelitum ke laso keng pen kedam kachesong abang ke lake ington thekthelo, lake ington thelo. Mo chundet tik, plengdet tik abang nelitum ke lake ington thekthelo. Lapen adunthu abang ke pini lam akimi abang lahelo, media mate pherangke akorte atum aphan, ingjir atum aphan kachiningri abang lahelo. Nanglitum ahin pen setame arpu do apot, nanglitum non ke council kachari atum aphan karju nangji apor nangle-etlo. Ha 2016 aningkan pen akachesong labangso keche kebi aso amen ingthan nangji pu non ke ningkan throksi ta keplengpo. Sita non anta laso akemang keplengplelang. Lasi longri longpat khei kachinghon nangji pu ke konatsi ketoklo, konatsi aron dolo pu itum alu pur set set set, ritarli varet nangji kenang ke avelo. Epei aphan chinghon nangji, epo aphan chinghon nangji pu ke konatne alo longtok ang-etik kachinghon nangji pu ke kali dei ke la. Epo epei aphan kachinghon nangji ke lake ning aklong masi vang nangpo lake. Tokte pin chinghon nangpo lake. Lasi longri longpat aphan kacheraikom nangji aphan ke lake ketok do non ave non chinghon lake raikom vek nangpo lake. Lasi alanglitum setame mo kevangji a-ove sining pirthe rure te Karbi Anglong dover nanglang pu labangso alam matha pen labangso keche kebi aso amen ingthan nangji pu akemang abang ke paplengdetji aphansi nelitum ahin pen ke ning aklong pen chiningri thulo. Lasi nelitum non pudambomlo. Si kadokave ta hirjume nangkedun aphansi chiningrilo. Barbomlo. Amreng pen nangbaret non, Kokata nangle-et lo yo, Kokata nangle-et. Sedang non dambomlo Charchim ta le-etpo yo. Oh, Kuisek lo. Charchim ta le-etpo, dambomlo. Di pini abang ke, kemang abang ke dak Jirikindeng an lo. Jirikindeng an palepo, Jirikindeng an si sangkokpo, laso kisi kena abang. Mokoiduma, Kerlima. Di halaso kapale si than. Itum ning alo kisi konlo.